Keridos todos, oy es el kavo dia del mez de djulio. Esta noche es noche de Shabat i empesa el mez de agosto. Siguro en primero vos kero saludar a todos i augurarvos un buen Shabat i buen mez muevo, diremos, por agosto. Espero ke vamos a tomar haberes buenos este mez, inshallah. Vos kero invitar agora al enkontro de Alhad ke viene, porke kero ke konoskash una mujer ekstraordinaria, ke kreo vos va a interesar muncho sintir, una estambulia ke agora bive en Kalifornia i izo muncho, muncho en su vida i esta aziendo ainda por muestra lengua i muestra kultura. No vos olvidesh, este Alhad en el enkontro, en las oras ke ya konosesh. Munchos saludos i Shabat alegre ke tengash todos.